neliphan langitha arjuitha Bangso akido neliphan Neli chom damde aprang Lamthe isido neliphan Lamthe isi chethan aprang langdam sinang ilitum Sengve cheparong Sengve ni arong khangjang neliphan ro ne atum chethan asengve kangsam Ahok neliphan nangli neliphan chinghonpik Bonta henru arvo longchor alang ason Lamthe akedok akido lam chenam jadi damde aprang Sengve karong pesini som dun long po ke mga ason chun po pusi Sengve do dam puja hut kali Christmas hut le Sengve cheparong nang polam ne seng arong pensi ke hong luti ke chulang apor nang lisi ke vang nang litung anbir ta ke mesi nang le pusi Sengve chepang sam Bonta Sengve chepang sam chut kali si perti nang sam ri ason nang plang rupa kham ke jong hele du tami lai phon ke paplang ek thanang lisemi kali pute som dun je ko paya ve poneli ke lahen losar nang liphan kitu pardon